Merhaba hemseferlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben şu an İran başkenti Bağdat'tayım. Şimdi arkadaşımla Abdülkadir Geylani Türbesi'ne gideceğiz. Ama öncesinde bakkala gidip internet paketi yaptırmam lazım. Çünkü buraya geldiğimde bir haftalık sınırsız internet yaptırmıştım. Bir haftayı geçti ben geleli. O yüzden tekrardan paket yaptırmam lazım. Bakkaldan da paketi nasıl yaptırıyoruz onu da size göstereceğim. Şimdi internet paketi alacağız. Selamünaleyküm. Tamam mı? لأسبوع ماكو هدوء. Ne kadarmış? Mahdut. Buldun mu? Buldun? حدود ايضا Makul. Yok mu? Hudutsuz. اكو بس ماكو هدوء. Bedon hudut mu demek lazım? السلام عليكم. عليكم السلام. Şimdi 5 GB, 20 GB, şu 1,5 GB, 8 GB, 50 GB. 20 ne kadar? 12 de var mı? 12 GB. 8 var, 20 var, 12 yok, 5 GB var. 8 de olabilir aslında. Tamam. 8 ne kadar? 8 GB şikayet 25. 25. 25. Şeyde ama 20 de 35. 5 GB 12. Şey daha mantıklı. 20. Evet bence de. Tamam 20'yi alalım. Tamam. 20 GB. 20 جيجا 651 lira. Burada internet pahalı. Bunu biliyorum. Şimdi bunu kullanacağım değil mi? Kendisi Aha, yapsın. evet. Burada üzümlü, limonlu. Bu ananaslı mı neydi? Sigaralar var. اوكي. Now I understand you. Aferin sana. Yes. Barikella. Şunlar da sigara mı? Çilekli falan. Şu köşede. Elmalı var. Sigaralar ucuz. Marlboro 2000 dinar. Ne kadar yapıyor 2000 dinar? Hemen bakıyoruz. 52 lira. Türkiye'de ne kadar? Acaba? 25 değil 35. 35 ne kadar yapıyor? Burada internet harbiden çok pahalı. طبعا بالسيارة. Geçenki geldiğimde de öyleydi de. Şimdi bakıyorum. 912 bir haftalık sınırsız. Mesela. Hadi Geylani'ye gidelim artık. Şu an saat 6, 45 derece hava. Ama çok da bunaltıcı bir sıcaklık hissetmiyorum. Tamam sıcak ama daha önceki günlere göre daha iyi hissediyorum. Mesela diyelim daha önce de 45 dereceydi ama 55 hissediyorduk. Ama şu an 45 o kadar da fena değil. 35 hissediyoruz. Öyle düşünün. Selamünaleyküm. Selam. Şeyh Abdülkadir Geylani. Şimdi geldiğimiz yer daha sıcak. Bulunduğumuz yer o kadar değildi. Burası böyle sıcak bize yapıştı. Türbenin olduğu yer böyle bir yer. Normalde içeri kamera sokmuyorlar. Bu sefer sokabilir miyim bilmiyorum. Sokamazsam telefonla artık bir şeyler çekerim. Hatırlarsanız Kerkük'teyken bir mezarlığa gitmiştim. Orada bir tane türbe vardı. Orada insanlar türbenin duvarlarına kına sürmüşlerdi. Dilek diliyorlar, işte kına sürüyorlar.
Şu an Abdülkadir Geylani'nin türbesinin olduğu kompleksin duvarlarına da kına sürmüşler. Şu şekilde. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Mutenebbi'de kahve satan bir amca vardı. Bize şiir okumuştu. Onu şu an karşımda gördüm. Karşımda. Selam aleyküm. وعليكم السلام خوش geldin. Hoş bulduk. خوش bulduk. يا هلا ويا مرحبا في بغداد شكراً. الأمن والأمان في بغداد السلام هنا في مرقد الطمأنينة مرقد سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره الحمد لله مقصد زوار كل الناس من تركيا من إيران من سوريا من لبنان من خارج البلاد باكستان الهند كلها إلى تأتي إلى حضرة سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني هذا المكان الطاهر المقدس اللي ترتاح به النفس تطمئن به النفس يا مرحبا Şükran. الحمد لله أسمل Türkiye restore ettirdi diyor. Şu da ay telefonun düştü. İsmek? أنا أبو Yes. زهرة Ebu Zahra. Zahra. Ha. الحمد لله Tanıştığıma Your name? memnun oldum. Arapça nasıl söyleniyor? Müşerref. نحن نتشرف بكم أهلا شكراً. ومرحبا خوش geldin every خوش geldin Hoş bulduk. Elhamdülillah. Sağ olun. Burayı TİKA restore etti. Hemen girişte de TİKA'nın restore ettiğine dair açıklama var. Hemen şurada. Biz ziyaret edeceğiz. Normal şartlarda namaz vaktinde burasını kapatıyorlar. Bize şimdi izin aldılar. Siz girebilirsiniz dediler. Burada bir bölüm var. Kapalı. Şöyle para atılmış. أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. Türkiye Cumhuriyeti Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA tarafından miladi 2020 Hicri 1441 yılında yaptırılmıştır. Bu saat yani bize sen buradasın Bağdat'tasın ha? Bağdat. Nerede Bağdat'ta? Zeyyune'de. Ne yapıyorsun orada? Tarih kulelerin hepsi Osmanlı'dan kalma. Türbenin içinde bir tane taç vardı. O taç da Hindistan'dan gönderilmiş. Yani yeni yapılmış gönderilmiş ve içindeki bazı hediyeler de Osmanlı padişahlarının, yani bir tane Osmanlı padişahının annesinin hediyesiymiş. Saat var kuşuna söyle. Ve karşıda da Tanıyorsun. Abdülkadir Geylani'nin iki oğlunun türbesi var. El Şeyh Salih İbni devam ediyor. Ve Cabbar ve Salih. Yanlış hatırlamıyorsam Aziz diye oğlu da Kuzey Irak tarafındaymış. Bir de Suriye'de varmış. Bunlar 4 tanesi ama 13 tane oğlu varmış. Buranın restore işlerini Türkiye yapıyor, TİKA yapıyor. Bu arada buraya sadece Sünniler ziyaret etmiyor, Şiiler de ziyaret ediyor. Hindistan'dan, Pakistan'dan ziyarete gelen birçok Şii de var buraya. Kopyasını Burada yaptılar yani. Hamidiye Çeşmesi var. İstanbul'daki Hamidiye Çeşmesi'nin kopyası aslında. Yeni yapılıp gönderilmiş. Kapıyı da TİKA yapmış. İçeriden gel bak.
çek. Bu, Ne yazıyor orada? Yani söyleyeyim sana. Başkan Ordagan bura yardımcı oldu. Bizim mütevellimizle beraber yani yardımcı oldular. Buranı yaptılar. O yazıyor orada. O yazıyor ha. Yani gördüğünüzde dua yazdığını sanmayın. Burada 5 tane Türk usta varmış. Restoreye hala devam ediyorlarmış. Bu beyaz kubbeyi Mimar Sinan yapmış. Bağdat'ın en büyük kütüphanesi burada. Ben daha önce de buraya gelmiştim. Size bu kütüphaneyi göstermiştim. Şimdi 2 tane kubbe görüyorsunuz. Şu mavi olan Abdülkadir Geylani'nin tam türbesinin olduğu yerdeki kubbe. Diğeri de caminin kubbesi. Şimdi Abdülkadir Geylani'nin türbesinin olduğu yer burası. Ve burada da başka bir kabir var. İran ilk başbakanının kabri. Adı neydi? Seyyid Abdurrahman. Seyyid Abdurrahman. Geylani Hazretleri'nin torunundan. 2. Abdülhamit zamanında atanmış. Başbakanmış. Aslında başbakan olmuyor da Vezir gibi. şöyle şey oluyordur. Vali kim? Vali gibi. Şimdi içeri tekrar geldik. Şimdi biz şurada bir kapı vardı. O kapının ne olduğunu biz bilmiyorduk. Sorduk. Hemen şurası. Şurada Abdülkadir Geylani'nin halvete çekildiği yermiş. Oranın şu an anahtarı yokmuş. O yüzden içeri giremiyoruz. Bu taraf kadınların, bu taraf erkeklerin. Bu Şam'dan, Hindistan'dan, bunu da Pakistan'dan hediye etmişler. Abdülkadir Geylani'nin halvete çekildiği odada da var. Onları da Osmanlı zamanında hediye etmişler. Tekrar geldik. Kapıdan göstereceğim. Bakın Şam'dan şurada. Aynen masadaki Hazreti Peygamber'in sakalından kalmış. Kutsal emanetler de var. Bu Şam'da öyle söylüyorum. Bunlar. Yine o içeri gitseydik yazmak var. Yani o bir bilgi kimin nereden kalmış o, kimden gelmiş. Siz biliyorsunuz bunlar nereden kalma şimdi? Bu şeyden Osmanlı vaktinden kalmış. Osmanlı vaktinden kalma Şam'dan. Gümüş yani gümüş tamam gümüş 40 kilo. 40 kilo gümüş. Altın. Şey taç altında. Buradaki gösterdiğimiz taç da altından. Şimdi 40 yıldır burada hizmet eden önemli birisi var ama çekim yapamıyoruz. Sadece sohbet edebiliyoruz. Onun babası burada müezzinmiş önceden. Şu an kendisi de burada ezan okunuyor. Yanındaki beyefendinin de babası önceden burada hizmet ediyormuş. Şu an kendisi burada hizmet ediyor. Babadan oğula geçme. Hanbeli. Evet. O taraf doğru o taraf şey bayalar yeri ama burada tamirat var. Burada bayalar var. O taraf Maliki yeri. Şu taraf içeride Şafii. İçerideki Hanefi. Ama tek bir imamın arkasında kullanıyor. Tek bir imamın. Bundan 60 sene 70 sene önce herkesi kendi caminde namaz kılardı. 60-70 yıl önce burada 4 mezhep işte hepsinin ayrı bir bölümü var. Hanifi, Şafii, Hanbeli, Maliki. Herkes kendi bölümünde namaz kılıyormuş ama şimdi herkes karışık kılıyor. Demek önceden böyle mezhepçilikler vardı. İnsanlar türbenin bahçesinde yemek yiyor. Şimdi türbeden çıktık. Ortam böyle. Bayağı hareketli. Türkiye. Burada hediyelik eşyalar satıyorlar. Tepsiler var. Buradan bu şekilde bu kadar tekrar ediyorlar. Asla bir şey söylemiyor. Burada hukuzdanlıklar var.
تعال شباب رجالي بالفرص تعال شباب رجالي بالفرص تعال شباب رجالي بالفرص تعال شباب رجالي بالفرص Şimdi kahve içmeye geldik. İran'da en kötü yanı kapalı alanda sigara içiyorlar. Kafelerde hep sigara kokusu var. Ay sigara kokusu çok geldi bana var ya. Kötü oldum, beni sigara kokusu etkiliyor. Hatta türbede bile sigara kokusu alıyorum. Ben ice mocha söyledim. Arkadaş da filtre kahve söyledi. Bir de ortaya şöyle minnak bir Sebastian söyledik. Toplamda hepsi 10.000 dinar tuttu. Şimdi biraz biz burada oturalım, sonra eve geçeriz.